Yn reiddiol, nes i mynd allan i Rwsia i wneud ffilm gyda'r artist Oriel a fi ar fi'n gorffen y ffilm na nawr. Ond pryd fi allan yn Rwsia, fi wedi cael y cyfle i gwrdd â Pavel Adelnov a mynd draw i studio fi. A jyst gwario'r dydd gyda fe. Felly pryd fi wedi mynd draw, nes i cymryd y camera, wedyn jyst gwario'r dydd, jyst yn trafod gwaith fi, really. A jyst trafod gwaith fi, a jyst cyrraedd yn gilydd. A o fyna nes i gael y gyfle i creu y gyfweliad yma hefyd. Doedd dim nod yn bennaf i'r ffilm, dim ond gael sgwrs gyda Pavel am y waith a waith fi, a wedyn jyst gael i teimlo'n cyffyrddus a jyst trafod beth mae'n neud. Oherwydd yn mor gyfeillgar hefyd gyda amser yn ei gallu jyst ymlacio a jyst gael sgwrs, a nath dangos fi o wahanol darluniau, lluniau mae wedi greu. A o fan hyn wedyn, oedd hyn yn rhyw fath o ffordd mewn wedyn i glywed beth yn union oedd yn neud ar y bryd a beth mae wedi bod yn neud yn y gorffennol. Yn bendant, mae themau sydd yn ymchwilio mewn i'r perthynas rhwng pobl a lle. Pob amser yn bwysig i fi, a mae wedi bod yn nod allweddol fy ngwaith, dim jyst yn ffilm, ond yn gerddoriaeth hefyd, yn arfa cerdd. A hwnna beth sy'n diddori fi mwyaf, yw trial ymchwilio beth yw'r perthynas gyda pobl a lle. A yn y ffilm yma, ni'n gallu gweld mae Pavel yn ddelio gyda'r perthynas yma trwy ffordd mae pobl yn dinistio'r amgylchedd, a hefyd sut mae hyn yn cael ei glymu gyda hanes ni fel gymunedau wahanol. Bendant mae'r cyfuno sain a ffilm yn rhywbeth sydd yn cyffro fi. A pob amser fi'n creu prosiect, fi'n creu gerddoriaeth hefyd i mynd gyda'r ffilm, a mae'r proses yna'n diddorol iawn oherwydd mae rhaid i chi wneud yn siŵr bod pob eiliad a pob awyrgylch yn cael ei cyfuno gyda'r sain a'r gerddoriaeth cywir, oherwydd gallwch chi newid yr holl awyrgylch mewn eiliad gyda'r cerddoriaeth wahanol. Felly mae'r holl proses yma yn rhywbeth sydd yn hollol ysbrydoliaeth i fi oherwydd fi pob amser yn hoffi'r proses yma o edrych nôl ar y ffilm a wedyn wario gerddoriaeth wahanol i weld sut mae hwn yn newid awyrgylch. Felly yn bendant, ysbrydoliaeth mawr i fi yw'r proses.